Ay, Ano? Anong gagawin natin? ang games natin ngayon, don't touch the color. Yan. Trending ngayon Don't touch yun, the color. Anong ibig sabihin? Sabihin, Huwag daw hawakan yung kulay sa Tagalog. yun. Ganyan mo pala eh. Naintindihan naman pala eh. Okay, game na. Game na. Kunti Okay. pwede yan ba? Yung ganun ang kamay. Taas ang kamay. Dalawang kamay na ready. Dalawang kamay ba ilalapag o isang kamay lang? Isa lang. Dalawang kamay. Sabay ano? Oo, So sabay. basta hindi iwasan yung hindi ano. basta hawakan. Kunyari red. Ganon. Oo. Wala namang Wala red red na eh. Orange. Ano to? Yellow, orange, ano to? Blue. Purple. Blue ba to? Purple ba to? Purple. Oh. Purple. Yellow, green. Yellow, green. Yellow, green. Basta green na lang. Pwede na Hey, yan. yellow, green. Yellow, green. Ano to? Pink. Pink, White. white, Ito purple ah. Ano, Orange. colorblind ba kayo? Ready? Hmm. Taas ang dalawang kamay. Teka, may premium ba to? Oo, na. Anong premium nito? Di ba sabi mo na ikaw ang sasagot sa Hindi, di ako, ikaw. Pagkatalo ka na, Pag natalo. Pag MC. Hindi, yun nakita ko kasi yung daming dalata. Joke lang. Ako ang magpapapremyo pag natalo. Kayo nga itong nagpapalaro sa akin, ako magpapapremyo. Ano, pagkain. Game na. Pagkain, kaya galingan mo, Day. Sige, kaya nga ano. Okay, don't touch the color. Orange. Hindi, sandali. Ay, sabi, hindi hawakan. Bakit ganun? Hindi mo hawakan. Hindi mo hawakan. Iwasan mo nga eh. Kailangan ibang kulay ang hawakan mo. Ako yari, nagay orange. Pwede akong Huwag mo gumanaw. hawakan yung orange. Sige, game. Basta ibang kulay. Ready? Taas ang kamay. Don't touch the color. White. Ay. Asa na ba yun? Ayan. Mabilis dapat. Mabilis Day. dapat. Dapat agad. Sige. Okay, ulit. Hindi ha. Mabilis Orange. dapat. Ha? Orange. Talo ka na, Orange na Bakit balik. yan eh? Ha? Sabi mo. Don't touch the color nga eh. sige. Kahit anong kulay dito, basta wag na yung orange. Oh, Okay, sige. Don't touch the color. Okay. Don't touch the color. Pink. Yellow. Yeah, talo. May talo ka ng isa. Okay. Yellow, green. White. Yung talo na naman. Dalawa na. Ikaw talaga ang piprint ko. Ready? Kanina, ikaw. Ano pa yun? Ano lang, hindi pa yung totoo. Ay, hindi pa totoo. Okay. Don't touch the color. Yellow. Orange. Oh, Oh, Bagal ni nanay yun. baga, talo. Talo. Mabagal eh. Ulit. 1-2 na, 1-2. Game. Okay. White. Purple. Up. Danay. Nanay ko. talo. All two. Okay. Orange. Orange. Green. Green. Sagado. Talo ka. Okay. Kakalito Ready? eh. Yellow, green. Oh. White. Apat ang talo mo, akin isa pa lang. Hala ka. Okay. Purple. Orange. Ay! Tinanay. Talo na naman. Nanay. Purple. Orange. Pink. Ito sa'yo. Okay. Taas kamay. White. Orange. Yellow. Taas kamay. Yellow, green. Ay, Talo na. Ano na yun? Taas kamay. kailan ba to? Pink. Orange. White. Yellow. Ay, di na. Ilan na? Oh, ikaw, mas marami kang talo. Ilan na ba? Ewan ko, bibilang ako. Nalilibak ako. Taas kamay. Pink. Orange. Yellow.
Ay, Nakakalito. nakakalito eh. Nakakalito. Pag na rin Oh, ano na score? Okay. Lalo pa si Nad, dalawa. Ulit kasi ulit. dapat may scorer. Yeah, score mo na kasi para malaman na natin. Ano lang tayo, naghuhulaan. Ano, kaya naman yung ano. Okay. Sino panalo? Ready? Don't touch the color. Pink. Oh, Oo, si Nanayo. oh 1-0. Okay. Taas kamay. Okay. Yellow. Orange. Ah, Oo. All one. All one na. Okay. All one. Taas kamay. Yan. Orange. Yellow, green. Pink. Yellow. Oh. Ay, natagal ka ba ito? Venus ka yan. 2-1. concentrate. Concentrate. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Purple. Ay, Ah, Talo ulit. all two. sobrang sa concentrate. Sige. Oh, concentrate. Kulang. Focus. Kulang sa puyat. Oh, kulang sa puya. Focus. Dapat puyat. Oh. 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 Ayan na. Ayan na. No, Ayan na. kulang. Yellow. Oh, yung kamay ni nanay. Okay. Ready? Ready na. Okay. Oh. White. Mm. Oh. Yellow. Orange. Pink. Ay, Dalawa na. Ilan ang talo mo? 3-2. Ha? trito pala. 3-2. 3-2. 3-2. Okay. Sige. Kamay. Okay. Pink. Orange. Yellow. Green. Yan sila. Yan na yan. Tapos na naman. Okay. Taas kamay. Yan. Yellow. Oh, Ay, Yellow. Ayan. Akala ko yung ilaw sinasabi. Nalilit. all three. Kailangan magpuyat ulit. All three. Para maano ang isip. Three. Oh, last two na lang to ha. Last Sige, two. last two na lang. Last two five ha. Ilan na ang panalo mo? All three tayo. All All three na. Okay. Oh, ready. Focus. Focus. Yellow. Muntik na. Muntik na. Oh, taas kamay. Yellow, green. Oh, yellow. Orange. Pink. Oh. Ay, Venus ka. 4-3. Oh, 4-3. 4-3 na. Oh, last na to. Kung sino talaga. Oh, last. Sige. Focus. 4-3 ha. 4-3. Focus. Focus. Si nanay, oh. Oh. Yellow! Hey. Yellow. Oh. Orange. Mm. White. Green. Pink. Natanggal. Okay, kamay. Okay. Purple. Orange. Ay, Ah, all four. Purple ka. Oh. O, talo ka na. hindi Hindi. pa. All 4 pa lang eh. Purple na. Ito na last na to, ah. Ano talaga? Focus, focus. Last one na to. Last one. Okay, ready? Yellow. Green. White. Muntik na. Hey! O, muntik na hindi mo Okay, nadikit. kamay. Oh. Taas. Okay, pink. Yellow. Orange. Pink. Nanalo! Nanalo ko! Pagkain! Alright, halika na. Isang Sagunin ko yung piraso. dilata ni nanay. Tara na. Isa lang na dilata. Kala mo. Tumayo ka na. Ha? Tumayo ka na. Oh. Dali. Dali. May ulam na tayo ngayong gabi. May nag-grocery na rito. May ulam na tayo ngayong gabi. Ulam! Grabe, dadalawa lang nga ilang sardinas kung kiluwa mo pa. Sabi ko, isa lang. Isa lang ang panalo mo, isa lang. Pag ilan na napanalo mo, nakalaman ka ng dalawa. Isa lang, kaya. Okay. Ano nagpatalo sa'yo? Eto, ikaw ang may... Yung orange. Di na ako magsusot ng orange. Ayaw mo na. Ayaw ko na ng orange na Pula damit. na lang pula. Pula na lang. Muti na lang pula damit ko. Para ka na Okay. Dan, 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 dan. Talo tapos nagsayaw.